Ndai gaw, pawm naw awn re, yawng chye na re, nsen grai pyaw ai, mahkawn kam grai byin ai, ya mung, Yangon myu na lusha seng kaba hkan e, shi nsen na mayu na, ta sang wa madat ai, foreigner ni grai nga ai. English mahkawn sen hku n rai sai, hkying hku lu re shi. Chyeju kaba sai. Ya ndai shadang sha gaw, Myen mung ting hta ram dik htum ai violin kaw shi lawm ai. Violin, ram dik htum ai violin, sara kaba re. Hawng hawng. Ya, Myanmar atan gaw bungli galaw ai shadang sha re ai. Ya ndai gaw, Seng Hkawn Mai ai nga re, shi mung nsen grai pyaw ai. Pishi, la pish hpe du hkra, grai tsaw hkra lu mahkawn ai, shi sha re ai. Ndai gaw, ndai hkan nau gaw blueberry nga re, nanhte na ga na re, Myen mung gaw mying grai kaba ai, blueberry, bubu, apan, n-gun jaw la ga. Ndai gaw, Myen mung hta anhte lam hkawm shingjawng ai model, ndai shingjawng poi sagu kumhpa magawn la ai shi sha re, Seng Lu Sin nga re. Shi lam hkawm ai anhte kalang lang sharin ya ai shi rau yang, chyeju kaba sai. Ya ndai gaw, Abadi re, n-gun jaw la. Abadi gaw, chye hte maren, anhte myu sha ni a matu ya, ramma ni a matu, shi hpe yu na, ramma ni asak hkrung nga ai, shi hpa galaw yang hkan galaw ai, ya mung kara ndai hku galaw da ai, ramma ni yawng, Jinghpaw mung na ni yawng dai hku rai taw nga, Abadi re, n-gun jaw la ga. Ndai gaw, chye i, Awn Seng re ai, anhte amyu Wunpawng shi sha ni a matu, anhte yawng a matu arawng la hpa Awn Seng re, shi anhte Myen mung kaw mying grai kaba ai, shi na sumla ni, chyu shara shagu shakap da ai, billboard kaba hkan i, yawng shi na sumla n lawm ai, n byin ai hku re, n-gun jaw la ga. Ku Zet re, shi hpe mung chyi manaw shachyem yu ai. Shi gaw, anhte art designer, graphic design, installation, rai na, performance arts hte mungkan shinggrup na wa wa re, anhte myu Wunpawng sha na matu arawng la hpa, shi shadang sha re ai, n-gun jaw la ga. Ndai gaw, chye i, nau byin shajan ra na sai i, shi hpe n hkrum ai grai na sai, anhte shingni ni, shi de ya, she Malaysia kaw hkrum lu ai, ya Singapore lu hkrum ai, grai kabu ai, shi anhte grai karum ai, grai arawng la ai, anhte myu Wunpawng sha ni a matu ningshawng rai na re, shi hpe mung matut na n-gun jaw la ga, chyeju kaba sai. Ya, ngai gaw, Atang nga re, mahkawn ka ai Atang re, yawng hpe chyeju kaba sai law. Kachin pianist Ching Ching hpe saw shaga ai. Next item will be performed by Kachin pianist Ching Ching. matut nna, Kachin violist Hkawng Hawng hpe saw shaga ai law. Ndai hkying ten hta, anhte yawng nga lu ga nga ai, fashion hte model show hpe, sa na hkying ten nga le. Ladies and gentlemen, this time we give you Kachin Fashion and Model Show. Ya ten hta, designer Sanbawk Ra hpe e saw shaga dat ai. Please welcome the designer Sanbawk Ra to the stage. ကျမတို့ ကြိုးစားအားထုတ်ထားတဲ့ အလုပ်တစ်ခုကို အားလုံး ကျေနပ်ကြလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ လက်ခုပ်သံ ထပ်ကြားပါရစေရှင်။ ဒီနေ့ fashion show လေး ဖြစ်မြောက်ဖို့အတွက် ကျမနဲ့အတူတူ ပါဝင်အားဖြည့်ထားတဲ့ ပညာရှင်တွေ ရှိပါတယ်။ သူတို့ကို ကျမနဲ့အတူတူ စင်ပေါ်တက်ဖို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ Makeup ပြင်ပေးတဲ့ ဆရာမအပရီ၊ ဆရာမလူနောင်၊ ညီမငယ်ဂျက်တာနဲ့အတူ ကျမနဲ့အတူတူ ပါလာတဲ့ ညီမငယ် fashion designer Sandra ကိုလည်း ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ဂျက်တာ။ ကျမတို့အားလုံးအတွက် လက်ခုပ်သံလေး ချီးမြှင့်ပေးပါ။ ဟုတ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ Ladies and gentlemen, we give you the Chin traditional dance. gentlemen, we begin music concert. Blueberries. Madu a shingnyip hta, bau sin re, na a hkra lat da hte, hkrit hpa hkale hta wa timung, maru kaba ni du wa rai tim, myit ru myit sang lam shoi hpa yawng sin, Madu hta sha simsa le nga ai. Thank you. Madu hta ru chyum lai na tup kamsham ya, ru ya si ya mi hkoi mat na, shakang lam ru ya na shi hpe tsun dan u, shi mada na mahtai jaw ya na, Madu hta nang shingdi na kaga n nga, nang gring ai nu hkrum gaw Madu. Anhte a shwe hpa lam ru yang hpe, jasim ya Karai Kasang sha re, Karai Kasang man e lahkawng taw ai shaga u ga. Ahkang jaw ri, Madu hta sha, kamhpa le kai manaw.